kumuhigereria omwe MCA we wodi ya Itibo Mheshimiwa Lamek Sikwea ni gobonage emeroberio ya magendro yechipara ase ewodi yaye ase bono hatebire gwikira bono ganige emeroberio gendreta ase nchirere ngia saburya bananchi kwene kyanko mubwate syabare erigo chia gwikirania magendro ayo asa marieta ngoro Lamek Sikwea Onyanja manyekanete buna Nyakianga wose nana ase rituko ria rero na atwarira omogoko gwokuungana n'abana inchi bane begie tai AIC yes aliasa abantu bari ngotana bwo muislamu epare esaregete abantu aba bane babeira matuka mange obugambi bwa kurumaga bwarenge ko bapagwa lakini bono nje natebirena obugambi bwane ngobeka kero omuntu erinde tobamo erinde tokore gasi asobwamo good epara tokorosi egochaka kuruke burunga ya cha institute ya chamba kaga bwo muislamu astokoroke AIC Nyamiranga yes ego twatwara omogoko monene asengenjokero kurieria abana inchi bonsi barega obono bwari bwepara gose para terakora kende mogogete para yabakoire Biamono igondo rio konyagoteba aninga mono naba abare asende abana ubangakirite chikura pi nande ningamine tina 2027 nande muri kwa katuta mupi todos